le hun ṭha tak ei petu ei Pathien kuoma a hmasa takin ei lawmthu raw se. Evangelical Preachers of India, Kolasib Presbytery, Christian Bible. Conference a voi 30-na hmangtuhai po poin taksa le thlaraua malsawmna ei dong seng theina dingin kei Lalpa siehlaw hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Le Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmang ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, hnuoi le van siemtu, hun ṭha, hun lawmum tak i mi la pek a. Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl a voi 30-na conference hmang thei dinga hawngna program i mi hei hmang zo tir ta leiin lawmthu kan hril che. Hi conference taksa le thlaraua i mi fe khawmhai malsawmna thar kan dong a, hlawkpuina tam tak el kan nei theina dinga malsawm dingin i Naupa Isu Krista hmingin kan hni che. Musical Secretary hun pe nei ta, chu zoa meeting conductor-in hun a hung lak zawm pei ding a nih.